Республиканың иң артық муниципаны бөдөзі Марыха Касиды пүл 8-інші хатып ертірілді. Пушапсық керек 2017 жылды шуртасға керілген. Бастып 31 алшөбі 300 мон салковы үшін күрізік апарған. Пүл бюджетке хозы ақшы кирпаларға 11 алшөбі көңнен ескірген. Республикада прайсик 17 муниципаны бөдөз саналшы. Марығына 2-інші шардығына шейбіргі 7 алшөбі ертіп алған. Бұлғыны постсовет, сельсовет балы. Ол алған ақшасын ол проекті шетірер керектер. Но оның көрбіз қайдығы олардың салтарлары болар пысаны саңықтербіз. Мен сақшым тұзылық болар бұл мероприятие марық. Аны шедірге шарабыз, ананың андара парыға керек болар. Нары біз тоғынырбыз. Халғынжы 3 жыл арызына шонын қонен чақсылер көстігілік 59 проект олдырып барған. Бұл марығда арылызып, ең көп 6 миллионға шағын ақшы пи айма ұтқан. Аның сонды парша ағбын білттері өзінші орынды таштып айма. Ол 3 миллион артинан салковы бюджетке хозы керген. Бүл бұ аймақтағы 4 алшөбі финалға сығып алған. Мұның алнынды бұ оңдайна ненже-ненже сақсты толдырып аларға келіскен. Памятник тұры еткіныр, вот, Чиланықды ол индігінемлерді, Кчичкі населеный пункт тұрды. И саңчам бұ мағат немі, что индігі конкурс бар. И стимулировать ол чепрасил советтарға тоғынырға. Алшөптері 9 номинацияда пастағы үзінші орынар үшін харбызық апарғанар. Олар Ули, Шонсаны хостыра үз бөлікке шарылшалар. Бостың проектін шарғы жылар хайына ең пастағызын аршандағы алшөбі сығарған. Олар Илбі Кадышады шатқылған шажыларға 1910 жыларды тұрғызылған хұмырт қытастын ажылып саларға итшелер. Янды 110 фамилия, а сейчас оның 45 шылдың по времяға еще всего было 305 фамилия. Аның арнады олы направенімі анда кейріп зігі. Проекты толдырырға аршандағыларға 610 мон салковай керек. Чарковтағы алшөбі өдөк хұмырт қытасты ептіп саларға бүгінші. Проект бюджеті 482 мон салковай. Интіркі пазадағы алшөбі ең артық муниципаны бүдіс марғыда 2-інші хатып араласшы. Бүл 400 мон қолға керіп аларға ізінші. Олардың бүгіні интіркі пазадағы шонтынан жан Ақпаршо аттық орыны теріндіріп аларға. Проекты 410 мұнға, 400 мұн ол республиканский бюджеттің, 10 мұн біздің собственный немепсізді қоттарғыстың, е, бюджеттің. Көрінір, қайды ғорынға сығырыз, апырай біз әнді алырыз, игровой детский немелер детальлер, что біздің алдағылар келгенір, еже папаларыңы деп алы жағыстыр, әнді тынынғыныр, ойнаныр. Шенгіске сұхын пұлғына алшөбіне 200-700 мұнға шетірі ақшылық сайық келісші. Бүл олардың сайықтерға 12 миллион 300 мұн салковай боздылған.